Xɔ́ntɔn yɛhwekpɔ́ntɔ́ Wěmɛ TV, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Ma fɔ́n ganjí a? Mɔ kúdó gan mi ɖe bó nyɔ́ ɖɔ bé nǔwiwa mǐtɔn ɖě nyí ɖɔ Aziza tomɛ. Aziza tomɛ bé nǔwiwa ɖé nyí bó nɔ ɖɔ xó dó hansinɔ lɛ́ɛ sín akpáxwé, bɔ lǒ e dó a, xó e ɖɔ a, nɛ̌ è ka bló gbɔn klɛ, è nɔ wá tínmɛ ɖe nǔwiwa élɔ́ jí nú mi bɔ mi nɔ mɔ bɔ é nɔ nyí nǔ ɖagbe bó nɔ jɛ acɔ́, bó nɔ jɛ kúngbé, bó nɔ jɛ kangbé, bó kúdó nukúnnú jɛ nǔ mɛ, bó kúdó te, bó kúdó yɛhwekpɔ́n. Mɛɖaxó hansinɔ, mi kú abɔ. Baba. Atɔ́ yɛ. Kúdó gan e mɛ mi ɖe. Azǎn yi mɔ̌kpó. Ná gbɔn yɛkan dó mɛ bó ná ɖɔ nǔ dó azɔngbɛ́si télévision lɔ nɔ lɛ́ɛ bǐ. Pátápátá. Bó ná ɖɔ nǔ dó Wěmɛví súnnu, Wěmɛví nyɔ̌nu. Bó ná ɖɔ nǔ dó Benɛ́ɛ toví súnnu, Benɛ́ɛ toví nyɔ̌nu. Ɖɔ nǔ dó mɛ lɛ́ɛ bǐ sésé. Mɛ ɖě ka yí wǎn ná Zanwɛnu Victor Sekpé l'empereur. Mɛ ɖě yí wǎn ná mì lɛ́ɛ, ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó nú mi nɔ lɛ́ɛ bǐ bó ɖɔ é ná cɛ ná mi. Akla xɔ kpótín mi nɔ ma vɔ ná jɛ, ami ká mi nɔ ma jɛ avɔ jɛ gbé. Bé ɖě è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Wínyango ɖɔ ɔ́ jɛ nukɔn ná. Ɔ jɛ nukɔn xo gban ɖó nya. Amɔ̌ a ɖɔ mì kɔ, a ɖɔ mì kɛɖɛ́ din a ma ɖɔ bǐ. Ɖó aziza nyí kɔ́ wi asi tɔn jɛ nukɔn. Nǔgbó nǔgbó tɔn ɖě papa kpó mama kpó ɖɔ wó wa nɔ nɛ́ ɖ'ayǐ ɔ́. Papa kpó mama kpó, a ma mɔ nǔɖé jɔ wá yi a? Ɖi ahǒví wɛ mi. Nǔgbó nǔgbó tɔn. Cóbɔ ahǒví sín nyǐkɔ jí, é ma affiché ɖo jiji. Ja xɔ mɛ ní kpé nǔɖé lɛ́ɛ. É ma jiji, é ma jiji. Ma tlɛ mɔ kpɔ́n, ma tlɛ. Ɖó wɛ zɔ́n bɔ mɔ zɔ́n ya wǒ ylɔ́ nyǐkɔ énɛ́ lɔ ganagana ɖé ɖó Yves ɖě xó ɖɔ è ní ɖe ma nyɔ́ définition. Bó kɔ Yves, yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ à l'état civil, yovó flansé ɖɔ mɔ̌. Bɔ hansinɔ nyǐkɔ jí, é nɔ nyí empereur Victor Sekpé. Ah, tout fait. Toujours mlámlá. Nɛ̌ ka bló mɔ̌? Zanwɛnu Victor Sekpé. Fítɛ́nu wɛ nyí mi ɔ́ kpakpa? Un zɔn Ajonukan mɛ, ɖo to kpɛví, gletoxo kpɛví ɖé ylɔ́ ɖɔ Awonu mɛ. Bɔ quartier ɖě un zɔn è nɔ ylɔ́ ɖɔ Awogodo. Awogodo. Bɔ xwé ɖé gbe e ji mi ɖe nɔ nyí Bokɔxwé. Bokɔxwé. Zanwɛví Zanwɛnu lɛ́ɛ, Zarɛnu. Ɖe Bokɔxwé, ɖe Awogodo. Fí ɖé ji mi ɖo nɛ́. Donc Wěmɛví 100% wɛ. Wěmɛví e ji mi ɖo. Xó ɖé ma d'é wú vlɛ́. Wěmɛ e ji mi ɖo. Ah. Mɛɖaxó Zanwɛnu Victor Sekpé. Mi bɛ́ hanjiji din é bló temps nabí mɔ̌? Bɛ́ hanjiji din nɛ́ mi ná kún sɛ́ dó é ná yi xwe 23. Saxlé. Xwe 23. Wɛ un ko ɖo alɔ xo. Mi xá kpé jí lě abǐ mi ɖě nɔ bló gbɔn quartier abǐ amǐsaxwé ɖé vlavo lɛ́ɛ? Hanjiji égbé dɔn wɛ wá nyí ɖɔ nɛ́ nyí ɖɔ sɛ́gbɛ́ ná we han. A hɛn a ná yi mɔ vlavo Tchalda nɔ lɛ́ɛ ɖě ɖó studio lɛ́ɛ vlavo, bɔ yě lɛ́ɛ yě ná tó xé we ɖe nyanɛ́ nyanɛ́ gbɔn bɔ a ná xo, a ná ji han dó e, bɔ è nǎ xo nǔɖé mɛ. Wɛ nyí hansinɔ égbé dɔn. Mi lɛ́ɛ ma bɛ́ gbɔn mɔ̌. Ɖ'ayǐ. Ɖ'ayǐ, a ɖó ná dó alǐn ɔ́. Bó ná xo alǐn ɔ́, a ná dó alǐn ɔ́ bó ná xo alǐn ɔ́. Cɛnkúnmɛ ɖé vlavo. Cɛnkúnmɛ ɖé vlavo nú. Gota sín hun nɔ yiyi. Tɔba ɖé vlavo. Ganjí. Masɛ ɖé. Ɛyɔ ɖé. Ajahun ɖé vlavo. Ɖó ɖi ɔ́. Ɖé nɔ kánflán ɖé nɔ bɛ́ yɔn blɛ́ o nɔ ɖɔ vǐ tɔn abǐ yɔn nɔ ɖɔ din. Yě nɔ tɔ́n xɔ ná. Yě ja gɔ̌ ɖu gbé. Yě nɔ tɔ́n xɔ ná nɛ́ lɛ́ɛ. Ɖě nɔ ɖɔ cyɔ nɛ́ mú ɖě ɖi ɔ́ hɛn hǔn gbɔn kɔli o hlan mɛ bó ɖi to mɛ fí din ma ɖɔ. Ná vǐ tɔn lɔ gbagba ɖe. Ɖo ali ají. Tuví. Bó daṣá tɔ. Kpaxwlɛ́ nɔ ɖe kɔli o mɛ. Gbagbagba. Bɔ ná nukɔn mɔ ale han ji fí ɖé mi lɛ́ɛ. Súsú fín. Fí ɖé mi bɛ́ zɔn nɛ́. Fí ɖé aziza nyí lɔ é bɛ́ zɔn nɛ́. Tɔn gbɔ. Hwe énɛ́ nɔ gbɔn wɛ ɖi ɔ́. Hansinɔ han nyi, hansinɔ nyí, aziza nyí, ó jɛ ta jɛ. Ɖó fí ɖé mi bɛ́ zɔn nɛ́ ɖó nɛ́ a kpɔ́n. Tɔ́ ɖě ji mi ɔ́ hansinɔ wɛ. Bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Acɛjí Kɛnmadó Ayǐkúngban. Bɔ é xo nǔ ɖe. Yě ma nyɔ́ Acɛjí gbɔn han sín akpáxwé ba. Acɛjí hansinɔ ɖaxó wɛ. Ganjí ganjí. Nɛ́ mǐ ɖɔ xó bó gɔn yɛhwexɔ mɛ, hansinɔ ɖaxó wɛ. Tɔ́ dó mɛ nɛ́. Hansinɔ ɖaxó ɖaxó sukpɔ́ ɖe Wěmɛ bɔ è wá mɔ ɛ ɖe han kɔn wɛ. Bɔ è ka xo káká afá kínkán lɔ ma ná ɛ tán. Bɔ é gbɔ bó jó dó. Vǐ jɛ jí. Nɔ é tɛnmɛ húngán ɖe nya. Vǐ jɛ jí bó xo, vǐ ɖé vǐ ɖé vǐ ɖé jɛ jí bó xo. Mɛ ɖě ɖi ɔ́ wá ɛ. Tɔ́ ɖě jí mi sín club ɖě è nɔ ɖɔ wɛ. Nǔxogbɛ́si e nɔ lɛ́ wi ɖi ɔ́ zán jɛ. Hiɛ fínɛ́ yɔ. Nǔxogbɛ́si e nɔ lɛ́ wi zán jɛ nukɔn ɖe bɛ́ zɔn mǐ ní ɖɔ 2001, 2002 énɛ́ lɛ́ɛ. Nǔxogbɛ́si tɔ́ e nɔ wɛ zán jɛ nukɔn hwɛ̌. Donc fí ɖé nǔwiwa lɛ́ɛ bɛ́ zɔn. Nǔwiwa lɛ́ɛ yi káká xɔzɔ́ wa ɖó tó ɖe té. Un wá ɖó ce. Bɔ han ɖě è nɔ ɖɔ nɛ́, un byɔ́ studio tíntán tíntán ɖo mǐ ɖɔ bɛ́ zɔn 2008. Bɔ alɔgɔ́ ma mɔ, mǐ ɖɔ bɛ́ zɔn 2007, 2006, un ko ɖo studio. Alɔgɔ́ ma mɔ. Wɛ zɔn káká bɔ un wá ɖe han ce tíntán tɔn ɖe 2011, 2012. Hun ɖě mǐ xo jɛ nukɔn lɛ́ɛ wɛ nyí Ɛyɔ. Ɛyɔ go hun mǐ xo jɛ nukɔn. Bó xo Jɔgle. Xo Jɔgle. Bó xo Ajahun. Bó ka xo Zɛnlí, alɛnu yɔ̌yɔ́ pépé nɔ hwe énɛ́ nu. Ɖó nɛ́ mi kpɔ́n nǔwiwa ce lɛ́ɛ mɛ, un nɔ yí wǎn ná nǎ dó zé nǔ e nyí nǔ bɔ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ó bló ɖ'ayǐ ɛ. Un nɔ ba nǎ zé ɖó ajo. Fí ɖé un wá lɛ́ kɔ wá yi gǒdo, bɔ un dó wá xɔ asikola élɔ́. Bɔ Mawu wá nyɔ́ Mawu nú wa, sɛ́ wá nyɔ́ sɛ́ nú wa, bɔ é zɔ́n nyí ɖɔ asi ko la lɔ wɛ zɔ́n ɖe mitɔn ɖe hwe énɛ́ nu. Wɛ tɔn, wɛ tɔn, wɛ tɔn, wɛ tɔn. É ma nylá din jɔ ma. Mi d'é wú ba. Gblɛgblɛ. Mi wɛ kpo sísɛ́. É ka ná ná nǔɖé fɔ. É jló Mawu. Samuel Nɔfitɔ Sekpé l'empereur. Atɔ́ yi. Ɖě mi bɛ́ nǔxixo ká jɛ din, mi ko ɖe agban nabí mɔ̌hunkɔtɔn tɔn? Agban ɖě mǐ ɖe tɔn ma zɔ́n hwɛhwɛ. Nɛ́ un ɖe yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ single wɛ mǐ ɖe sukpɔ́ tɔn. Bɔ ahan ɖě nyí album mǐtɔn lě ɔ́, nɛ́ mǐ kpɔ́n mǐ ná gbɔ ɖó ayizɛ́n. Han ɖě nyí album lě bɔ mǐ nɔ ɖe tɔn, nɛ́ mǐ kpɔ́n mǐ ná ɖó ayizɛ́n. Jɔjɔ bɔ vidéo wɛ godo. Bɔ vidéo ɖě è nɔ yɛwúkɔn nyi ado ɖě è nɔ ɖe tɔn énɛ́ ɖo agban ayizɛ́n ɖě mǐ ɖe tɔn lɛ́ɛ mɛ, nɛ́ mǐ kpɔ́n mǐ ná mɔ vidéo lɔ ɛnɛ ɖ'é mɛ. Ɛnɛ jɔ wá yi, bɔ è hɛn ná kpɔ́n tlóló lě din. È hɛn ná kpɔ́n, yě ɖo to jí bó ɖo yiyi. Agban ɖě mi ɖe tɔn wá yi lɔ, nukɔntɔn ɖě un ɖɔ asi ko la d'é jí lɔ. Han ɖě sɔ́ akpakpa mɛ lɛ́ɛ bǐ, mo ké kpɛ ɖe mɛ flín dó, mɛ ɖé ma flín lɛ́ɛ, yě ní flín ɖɔ a bɛ́ nya mɛ ji han lɔ ɖ'ayǐ a. Mɛ ɖokpó ma nɔ lílɛ́ gogo bɔ to nɔ kpɔ́n. Mɛjijɛ mɛjijɛ wɛ nyí ayihún xlɔ́. Ma ɖɔ mɛ ɖokpó ma nɔ lílɛ́ gogo bɔ to nɔ kpɔ́n. Nǔɖé ná mɛɖé nyɔ́ wa bó fún bó jɛ hɛn káká. Nǔ ɖokpó lɔ ján mɛɖé sɔ́ bló. Nǔ énɛ́ ɖokpó lɔ wɛ mɛɖé sɔ́ bló ján bó nyí agban gbónɔ bó ɖo akɔ hwan mɛ. Mɛ ɖokpó ma nɔ lílɛ́ gogo bɔ to nɔ kpɔ́n. Mɛjijɛ mɛjijɛ wɛ nyí ayihún xlɔ́. Han ɖě nyí han bó ɖe mì tɔn ganjí hwe énɛ́ lɔ nɛ́. Parce que gbɛmɛ fí ɔ́, nǔ ɖě mɛ ɖě ɔ́ ɖo wiwa, axi ɖé mɛ, mɛ ɖě ɔ́ tɛ́ ɖe bó ma sa ɛ, wɛ nyí mɛ ɖěvo ná tɛ́ ɖo akpá étɔn, bó ná sa nǔ, bɔ é ná nyí ɖagbe. Xwé ɖé gbe gbɛtɔ́ nɔ kplɔ́n azɔn ɖé ɖe, bɔ è ɖɔ yě kplɔ́n azɔn mɔ̌hunkɔtɔn ɖe xwé lěhunkɔtɔn gbe, yě ma nɔ yi nukɔn ɖo azɔn lɔ mɛ. Wɛ nyí hɛn ná zɔ́ ji vǐ, bɔ vǐ lɔ ná zɔ́ kplɔ́n azɔn ɖe xwé lɔ gbe bó ná yi nukɔn. Ɖó étɛ́ wútu wɛ zɔ́n? Mɛ ta mɛ ta wɛ hɛn wá gbɛ mɛ. C'est ça. Han ɖě nyí han tintan bó ɖa nǔ ɖe. Gbadanu dó kpɛɖé. Agban tintan ɖe un ɖe tɔn lɔ mɛ. É dɛ ahwan ma. A tunwun xó ɖé. Bɔ nɛ́ nyí ɖɔ han énɛ́ nyí han, alǒ mǐ ɖɔ mǐ nyí hansinɔ égbé, bó ɖo fí ɖé mǐ ɖe égbé. O Babasco DJ, a ma dán do ná nɛ́. Kpɔ́ mǐ nɔ ma. Nya zɔ́ ɖɔ xó nɛ́. Bɔ nɛ́ ɖɔ mɛ sísɛ́ myɔ dó ganjí hwenu bɔ nǔ lɔ dó myɔ dó jǐ, bɔ nǔ lɔ dó jɛ hun. Xó ɖé aflín ya ɖe. A mɔ nukúnnú yɛ. Xó ɖé aflín ya ɖe nɛ́. Bɔ nɛ́ ɖɔ dan wá yi, ayǐgbá nɔ wlán. Dandan. A tunwun xó ɖé. Nɛ́ ɖɔ mi ɖe. É vɔ. Acɛ o jɛ jí. Nukɔn jɛ ná yi. Mɛ ná xó Zanwɛnu Victor Sekpé. Mi hǔnta hǔnkpa ɖě lɔ asi ko lɛ lɔ. Ɖě mi ko bɛ́ lɔ wú nya xo mi ka tɛ lɔ mi nɔ xo nǔɖévo lɛ́ɛ gɔ́ ná bí nǔɖévo wá yí ɔ́ zɔ́n mi sí ɖě tɛ́ zǎnzǎn jí. Hǔnkpa ɖě nyí asi ko la é ma jó dó nɛ́. Mɔ̌ un nɔ tɛ́ asi ko la é bó nɔ xo agɔ̌ jí. Ɖó nǔɖé wútu wɛ zɔ́n. Mi xo wɔ studio mɛ kpó. Un nɔ xo studio bó nɔ flín mɛ ɖaxó gbɛsɔ́ lɔ sɛ́ dó. Bɔ un ka ná zɔ́ byɔ́ ɖokpó ɖokpó nɔ ɖě nyí hansinɔ wěmɛ tɔn lɛ́ɛ ɖɔ asi ko la é lɔ, yě ní xo bó flín gbɛsɔ́ sɛ́ dó. Dandan. Mawu. Mɔ nya vɛ nɛ. Hǔn vívɛ́ ɖé wɛ. É dɔn, é dɔn, é dɔn káká bó yi. Hǔn ɖagbe gbɛmɛ tɔn bǐ wɛ. Káká bó kú ma. Bɔ é ma nyí hǔn ɖé bó vɛ́ wǔ, ní a d'é mɛ lě bó ɖo yiyi, bó gbɛ́ flín mɛ ɖaxó ɔ́ sɛ́ dó, bó flín ɖě é nɔ lɔ gbɔn, ɖě é nɔ dó han gbɔn, ɖě é nɔ byɔ́ mɛ gbɔn, é nɔ zé mɛ yi aga. Ɖó ní a byɔ́ wěmɛ, hansinɔ sukpɔ́ yi wěmɛ. Ganjí. Yě ma yi xo zɛ̌nlí agbǒmɛ tɔn ǎ, yě ná xo tɔ́ba, yě ná xo tɔ́ba, yě ná xo ajahún, yě ná xo ɛyɔ. Ɛyɔ lɔ ɖíe, xó lɛ́ɛ bǐ ɖe mɔ̌, Mawu ná jlá ɖó. Nɔ se zɛ̌nlí ɖé ɖe zɛ̌nlí ɖo han lɛ́ɛ mɛ ma bɔ ajihan xo mlá nǔ mɛ sɛn mǐtɔn lɛ́ɛ. É ɖɔ ahwan jɔ dó yé mɔ mǐ mɔ yi. Asánlín vodún tó mɔ agbégbé mɛ ɖé nɔ mɔ dó etɔn wɛ a. Un ɖe zɔ́n bɔ ɖi ɔ́, un gbɛ́ ɖe wěmɛ bó ɖe wǎnyíyí ná wěmɛ sín lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ ɖaxó Tovodún Pépé. Mawu ná ná ɛ gbɛjidɔ bó ná zé dó aga. Amǐ o. Bɔ ká étɔn ma ná kán tó, go étɔn ma ná kán tó, gbɛtɔ́ ɖě ɖó xomɛnyínyɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn. É ma sukpɔ́ hansinɔ lɛ́ɛ mɛ. É sukpɔ́ ǎ ma. Pépé ce ɖokpó lɔ. Gbɛtɔ́ ɖě ɖó xomɛnyínyɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ma sukpɔ́ hansinɔ lɛ́ɛ. Parce que mɛ ɖé bɔ nɛ́ ɖɔ a zé nǔ étɔn bó bǐ bló, bɔ a gbɛ́ bǐ bló kpódó ɖě xomɛ ɖagbe kpó bɔ sísí d'é kɔn. Acɛ étɔn nɔ xo dó mɛ. Nɛ́ è ɖɔ nǔɖé mɛ mɔ kwɛ́ ɖe, bó nɔ ɖu ɖɛkpɛ d'é mɛ vrai. Nɛ́ mǐ ɖe fí din, ɖi ɔ́ mo nɔ xo asi ko la é ɖe agɔ̌ jí. Mo nɔ xo hǔn ɖěvo ɖé ɖe agɔ̌ jí. Mɛ nɛ́ a wá jínjɔ́n ayǐ, nɛ́ hwɛ ɔ́ wá nyí gbɛɖutɔ́ bó wá jínjɔ́n ayǐ bɔ zɛ̌n ɖé gbeli agɔ̌ jí. Tout fait. Bɔ un flín mɛ ɖaxó lɔ sɛ́ dó. Ó mɛ ɖaxó lɔ wɛ ɖɔ amɛ ɖɔ nɛ́ ɖɔ ɖi xo, ɖi a mɔ kwɛ́, kwɛ́ ɖé ɖi a ɖu nǔ ná, vǐ a ɖu nǔ ná, asi a ɖu nǔ ná, mɔ d'é mɛ. Donc c'est, moi j'aime ça. Un yí wǎn ná. Alɛnu yɔyɔ lɔ. Bɔ nɛ́ ɖɔ un ɖe nǔ xo káká bɔ a wá yi se bɔ un wá ɖe gbeli, un wá yi ɖe han tɔn ɖó zɛ̌nlí mɛ, nɔ kpɔ́n nǔɖé nɔ ná bo. Parce que acɛ d'é kɔn, xomɛhunhun d'é kɔn. Bɔ Mawu ná ɖiké bɔ nǔɖé ɖyɔ̌zun ná bló bɔ é ná hɛn xomɛgblé wá ná mɛ ɖaxó lɔ, sɛ́ ma ɖiké nɛ́ mǐ ní bló wé. Nǔɖé mǐ ná bló bɔ é ná hɛn xomɛ hun nɛ́ wé mǐ ná bló. Asánlín vodún hun dó mlɔ́ nyɔ́ mɔ agběgbé mɛ ɖé nɔ mɔ dó etɔn wɛ a? Vodún go wɛ mǐ tɔ́gbó lɛ́ɛ hɛn. Agǎsá kpó xɛ kpó ɖɔ vodún go wɛ mǐ tɔ́gbó lɛ́ɛ hɛn. Wuma wɛ yě zán gbɛ yětɔn bó dɔ́ jí, bɔ yě dín dó yětɔn káká yě ma ka wɔ mɔ. Vodún go mǐ tɔ́gbó lɛ́ɛ hɛn. Sagbá ni se ɖɔ ná Cál da tɔn ɖɔ vodún go wɛ mǐ tɔ́gbó lɛ́ɛ hɛn. Wuma wɛ yě zán gbɛ yětɔn bó dɔ́ jí, bɔ yě dín dó yětɔn káká yě ma ka wɔ mɔ. Ahwanjɔ dó ɖíe mlɔ́ nyɔ́ mǐ mɔ yi. Asánlín vodún hun dó mlɔ́ nyɔ́ mɔ agběgbé mɛ ɖé nɔ mɔ dó etɔn wɛ a? É kpɛn. A mɔ fí ɖé han énɛ́ ɖe a? É kpɛn. A mɔ nǔɖé gbá han énɛ́ mɔ gbɛmɛ fí din a? Sɛ́ han énɛ́ jɔ yi bǐ ba. Zɛ̌n wɛ nɔ li gbe. Han énɛ́ jɔ yi. Zɛ̌n live nɛ́ mǐ zɔ́n yi byɔ́ live mɛ lɔwɔ lɔwɔ din tlóló nǔɖé ɖɛkpɛ ɖu ɖe Benɛ́. Tlóló din. Aflíka lɔ tlóló wɛ nyí zɛ̌n lé alɛ yɔyɔ. Ɛ wú lɔ wɛ. Ní wá xomɛ gbɔn xomɛ bɔ é mɔ. Un ɖɔ nɛ́ ɖɔ. Zɔn mɔ wa nɔ bɛ́ we ɖɔ gǎngán ɖé bɔ nɔ fó yɛ we nɛ́, c'est que nǔɖé nɔ ɖɔ tɔn lɛ́ɛ ɔ́. Mɛ ɖaxó nɛ́ ɔ́, c'est un monument vivant. Nǔgbó nǔgbó tɔn lě. Alɔkpa ɖě mɛ é nɔ bo créer hun lɔ ján ma nyɔ́ ɛ. Ɖó hun ɖé fínɛ́ bo aziza fínɛ́ bo gbɛ́ nǔɖé wá. Hiɛ mɔ ɖɔ. Zɛ̌n lé alɛ nu yɔyɔ. Hun wɛ. Zan wɛ nu. Un bɛ zan ɖé din mɛ a ɖɔ yi bo yi ɖu ba na. Wí ján nɔ ɖu sɛgbɛ lɛ́ɛ bǐ. Samedi. Han ɖé ajigba din lɔ nɛ̌ ka nɔ bo kpa han nɛ́ yɔ fɛ́ ni. Han gbɛ lɛ́ɛ ka nɛ. Vodún aziza o. Mǐ tɔ́gbó lɛ́ɛ sín han lɔ ɖi aji lɔ. Baba. Aziza tɛ́ mɛ a nɔ wo jɛ? Ɖó han nɛ́ é dɛ wan ma. Nǔdídó ná wɛ nyí ahwanjɔ ma. Ní mǐ zé jɛ nukɔn, yovo français, abǐ yovo allemand lɛ́ɛ, yovo anglais lɛ́ɛ, yě ma wá Aflíka, bó ná wá coloniser mǐ ɖě ɖɔ, bó ná kpacyá mǐ, bó ná kpacyá tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ. Yě ma wá Aflíka dó walɔ énɛ́ mɛ a mɔ. Yě nɔ dɔ̌n bó étudier bó mɔ ɖɔ mí hɛn to kpɛví ɖé ɖíe nyí to e ma. To ɖé wɛ bɔ è hɛn ná wá bɔ bó ná gbídí mɛ ɖě ɖ'é mɛ lɛ́ɛ bó ná má. Nǎ má yě ɖe ma, yě wá Aflíka má gbé wɛ. Nǔ e dó xɛsi ná yovo bɔ yě wá terrain jí ɖó ayixa. Nɛ́ è zɔn è hɛn vo yi vo jɔ xwé vo yi è nɔ mɔ. Nǔɖé dó xɛsi ná yovo. Nǔɖé dó xɛsi ná yovo ɖe Aflíka. Bɔ è ma kpé bó má Aflíka, bó ma kpé bó má mɛ gbé, é wɛ nyí ahwanjɔ. Ɖó nǔdín ma mɔ do ná wɛ. Nǔdín ma mɔ agběgbédo wɛ, nǔdín ma mɔ do ná wɛ. Hunnɔ ɖě dín ama ɖé, bó dín ama ɖé, bó dín ama ɖé, bɔ è ɖɔ é yɔ wɛ jɛ é yɔ jí, é yɔ wɛ jɛ é yɔ jí, bɔ è lí vodún lě. Nɛ́ è lí vodún lɔ, vodún lɔ ma zɔ́ étɔn nyi nɛ́, é ma zɔ́ ɖe. Ablɔ rɛ dé kɔn ya sɛn we. Nɛ́ hwi mɛ ɖě zé ɖó fínɛ́ nɛ́ a ma nyɔ́ wa ǎ. Bɔ nǔɖé ɖɔ lɛ́ɛ lɛ́ɛ ɔ́, a ma nyɔ́ wa ɔ́, é ná sɛn we. Nǔ e jí gbɛ lɔ jínjɔ́n wɛ nyí ahwanjɔ vodún. Un ji han ɖé jɛ nukɔn ɖó han jí títán mɛ, bó xo zɛ̌n lé alɛ nu pépé dɔn dé bó ɖɔ: Ɖě mi fɔ́n mi nɔ ɖɔ gbɛ ko gbélé ko gbélé. Gbɛ ná gbélé ma nyí vodún gbɛ wɛ gbélé, vodún ahwanjɔ e gbɛ kpo ɖo tɛn tɔn mɛ tɛgbɛ. Ɖě mi fɔ́n mi nɔ ɖɔ gbɛ ko gblé ayǐ ɔ́ kícá. É gblé káká é ma ja vodún tɔn nyi gbé. Nǔmɛsɛn e gbɛ kpo ɖo tɛn tɔn mɛ tɛgbɛ. Fí xwí wɛ mǐ ɖe bɔ è ɖɔ Jezu sɛn wá bó ɖɔ xó ɖé. Sɛn lɔ wɛ ɖiɖɔ bó ɖɔ yě ma jló mɛ nú we. Be mi mɛwi lɛ́ɛ ka nyɔ́ tɛn mitɔn mɛ din a? Abɛ̌ xwí fí wɛ mǐ ɖe bɔ è ɖɔ Jezu sɛn wɛ ɖɔ mɔ̌ gannagánná. Ma yi fin mɛ nú bó bló we. Agbasawinɔ be ha wo nyɔ́ tɛn towe mɛ din a? Ɖě mi fɔ́n mi nɔ ɖɔ gbɛ gblé, gbɛ ka gblé, gbɛ gblé ma nyí vodún gbɛ wɛ gblé, vodún ahwanjɔ. Ɖě kpékpé ɖě mǐ ná bló gbɔn, bó kú bó yi mɔ Jezu ɖě ɖe kɛ́ mɛ fí ǎ. Un ɖɔ ɖě kpékpé ɖě mǐ ná bló gbɔn, ɖě kpékpé ɖě a jɔ ɖe, ayǐ ɖé jí é jɔ ɖe, ní a kú zɔn fí. Un ɖɔ ɖǒtó mì, ní a kú. Un ɖɔ ní a kú zɔn fí. Kúvítɔ́ ɖě ó kú ɖe hɛn dó lɛ́ɛ wɛ ná hun kɛ́ hɔn wa we. Nɛ́ è ɖɔ sɛ́xwé fí ɖe. Un ɖɔ we ɖɔ ké a mɔ ɖɔ égbé ɖɔ ké ɖo abǐ kú tíin. Abǐ vǐ lɛ́ɛ ná dɔ́ amlɔ xɔ mɛ ma ɖɔ ké mɔ mɛ ɖé wá dɔ́ mì gɔ́n, mais c'est ça. Parce que mɛ ɖé ɖíe ɖe lɛ́ɛ. Mɛ ɖé mɔ pɛ́ nɔ mi sin d'é jí lě. Bó nɔ mi amasin d'é jí. Alo è nɔ hun we bó nɔ xa ɖe ɖě kpó é ma yi nɛ́. Un ɖɔ alǐn dɔn yětɔn ɖě ma yi. Pépé ji han bo ɖɔ mɔ. Hwɛ̌ kpó a wá gbɛ mɛ fí ɔ́, ní a jɔ gbɛ mɛ, a jɛ gbɛ gbɔn fí ɔ́, hwɛ̌ kpó bɔ è nǎ yí we dó hɛ̌nnu ɖé mɛ. Bó ná ɖɔ hɛ̌nnu lɔ sín vǐ wɛ nyí we. É ná fɔ yɛsu hɛ̌nnu lɔ dɔn ná we. Yě ma fɔ yɛsu hɛ̌nnu lɔ dɔn ná we, a ma nyí hɛ̌nnu ɖé nyí dɔkun bɔ sɛ́gbó mɛ ɖó Dadá sɛ́ ná má ɖe hɛ̌n lɔ nú we, yě sixú má nú we ǎ. Hwenɛ́nu e fɔ yɛsu hɛ̌nnu lɔ dɔn ná we, hwɛ̌ kpó a zɔ́ tlɔ́n fí. Yě ná zɔ́ fɔ akɔ yɛsu gǒdó dɔn ná we, wá ɖɔ bɔn ní a jɛ dɔ̌n. O wa nɛ́ yi o, é jɛ dɔ̌n, é ná mɔ. O wa nɛ́ yi o, é jɛ dɔ̌n, é ná mɔ. É jɛ dɔ̌n, é ná mɔ nǔ bó ɖɔ xó e o. O wa nɛ́ yi lo, bɔ è nɔ wá xo kpaca bó ji han, bó dó avɔ we, bó bló nǔ e è nɔ bló hɛ̌nnu mɛ, bó sísɛ́ we dó. Nǔ ɖé nyí sɛ́xwé lɔ nɛ́. Parce que hweɖénu e bló mɔ̌, kúvítɔ́ ɖě hɛn lɔ lɛ́ɛ, yě ná yí we, bó ná mɔ ɖɔ bon, mɛ lɛ́ɛ wá, ahwanfuntɔ́ mǐtɔn ɖokpó zɔ́ wá. Hwe énɛ́ nu ɖě a jɛ dɔ̌n, è nǎ ɖó tɛnmɛ ǎ we. Bɔ yɛsu ɖě è nɔ fɔ hwe énɛ́ lɛ́ɛ, è nǎ mɛ agɔ̌, è nǎ nɔ yagbasá, è nǎ nɔ xɔ, è nǎ xo kpaca, è nǎ bló lɛ́ɛ, bó ná wá bló lɛ́ɛ bǐ sésé. Rubrique ɛ ba bó nɔ suivre étape par étape. Bɔ étape par étape è nǎ bló bó ná zé asán nyi do bó ná xwe dó yɔxɔ mɛ, yɔxɔ mɛ, awozo vodún nɛ́. Bó lɛ́ dɔn. Ɖě un ɖo lɔ kpɔ́n gbɔn káká jɛ din, ma ɖi ɖɔ atín wlɔ́n kɛ́ɖɛ́ a nɔ wá jɛ nǔ ɖěvo lɛ́ɛ ján d'é mɛ jí. Han ɖokpó flɔ́n bɔ han ɔ́, han ná ká han ɔ́ ɖě a ji yɛ. Hun tɛ́ a xo dó han énɛ́ jɔ mɛ? Oo, lɛ́bɛ́lɛ́bɛ́ ce ɖíe, hun tɛ́ énɛ́ jɔ? Zingbin zingbin ce. Ma da yɔkpɔ́ énɛ́ kpɔ́n, sɛ́sí e ná zɔ́n. Nǔgbó nǔgbó. Lɛ́bɛ́lɛ́bɛ́ ce é ná nyɔ́ wú. Amɔ̌ tɔ́ba wɛ. Ɛhɛn, un ɖo hun ɔ́ kpɔ́n sɛ́ dó. Tɔ́ba wɛ. Tɔ́ba ɖě mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ xo ɖ'ayǐ. Eze guitare bló d'é mɛ. Nɛ́ tɔ́ba ɖě un ɖɔ ɖe we mɛ, hwe ɖě we. A ɖo alliance. Gbɛ nɔ sin avɔ nɔ sin gɛn gbɛ nɔ. Jo we yɔ dó. Ɖiɖi ma. Tɔ́ba lɔ wɛ un xo dó hun ɖé xo ɖɔ mǐ ɖe mɛ sukpɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ɖó ma tunwun ɖe clip ɔ́. Han lɔ dɔn. Mais radio lɛ́ɛ nɔ xo bɔ mɛ lɛ́ɛ ma wo nyɔ́, yě ma nyɔ́ bɔn ɖě fɛnɛ. Nɛ́ ɖɔ nǔ lě ɔ́, nǔ nɔ jɔ. Radio lɛ́ɛ nɔ xo, mɛ ma wo nyɔ́ bɔn ɖě fɛnɛ. Tɔ́ba yě fɛnɛ, bɔ tɔ́ba lɔ mǐ wá rénover nɔ bó wá yí ayixa, bó wá zé gǐnta kantlín d'é mɛ bó bló bɔ é zin, bó dó nǔ lɛ́ɛ bǐ d'é mɛ. Un ko ɖɔ wá ɖɔ ké nɛ́ a se bɔ un xo nǔ fí ɖé hǔn, yi tɛ́ tó ɖ'ayǐ ganjí, a mɔ ɖɔ mɛxó lɛ́ɛ sín hun ta ɖě yě nɔ xo, hun kpá ɖě mɛxó lɛ́ɛ nɔ xo, wí ján ka ná se d'é mɛ dandan. Dandan. Ɖó mɛ ɖěvo ma bló ɖó. É kpɛn. Mɛ ɖaxó, è ɖɔ aziza nɔ ná mɛ akwɛ́ ɖó awǒvɛ́, ná ɖɔ ɖɔ ɖě a ɖo han ji káká jɛ te din. Awǒvɛ́ tɛ́ ɖe hanzán lě nu bɔ vǐ tɔ́ se kpé wó mɔ kpɔ́n ɖe káká jɛ tlóló din? Hanjiji ɖó awǒvɛ́ fɛ́n dódó a? Hanjiji. Un nɔ se bɔ nɔ ká mɛ wɔ sɔ. Azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ka ɖɔ gbɛ fí a? Ɖe amlɛ ko un kan jigán kpɔ́n wɛ. Azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ma ɖɔ gbɛ fí nɛ́, parce que mǐ bɛ́ jɛ nukɔn wɛ yi mɔ nɔ tata bɔ aziza nɔ wá nɛ́. Aziza nyí mɛ ɖé bɔ é ɖó ná ɖo libre. Bó ɖó ná ɖo fí ɖě é ná nɔ hwɛ̌, ɖó ná ɖo calme. Nǔɖuɖu é dɔn hwɛ̌. Fí ɖě é ná nɔ hwɛ̌. Parce que hwe ayixa mɛ dó é ná vo, taká mɛ dó é ná fá. Mɛ ɖě nyí aziza bó bɛ́ nǔ sukpɔ́ dó kpɔ́, bɔ problème ɖé gbɔn aɖusí, problème ɖé gbɔn amyɔ, bɔ gǒdó énɛ́ ná ɖɔ kpá han nɛ́. Parce que taká mɛ lɔ é ná fá hwɛ̌. Bon, aziza ɔ́, nǔtíntán ɖě mɛ ɖě ja han ji gbé lɛ́ɛ ná zé ɖó ta mɛ wɛ nyí ɖɔ aziza mɛ ɖě nɔ encaisser coup wɛ. Ganjí, a yí kpɛ́n. Mɛ ɖě nɔ yí kpɛ́n wɛ, ɖó kpɛ́n lɔ mɛ wɛ han ná tɔ́n wá we n'i. Mɛ ɖě nɔ wa nǔ xá ɛ vrɛ́vrɛ́ wɛ nyí aziza. Yě ma wa nǔ xá we, a ma zɔ́ éduquer mɛ nɛ́, nǔɖé ma xa we kpɔ́n, a ma zɔ́ ji han ɖé jí. Zé bó ji han ná nɛ́. Dan ɖé ná gbó hwɛ̌. Adǎngbomɛtɔ́, nǔwamɛ, nǔxámɔnɔ wɛ nyí aziza lɛ́ɛ en fait. Nya kɔ ɖé ɖi ɔ́ ji aziza mɛ ma byɔ́ ná kɛntɔ́ ní ji. Wɛ zɔ́n a mɔ ɖɔ ké ma wo nyí nǔɖé kpékpé, ma dɛ ɖó nǔɖé kpékpé aziza mɛ cóbɔ un nɔ dɔn awa ná nɔví kpɛví lɛ́ɛ. Mɛ e zɔ́n nyí mɛxó bɔ un mɔ ɖɔ ké fí ɖé ɖe ɔ́, é kpo nǔɖé bɔ nya un sɔ́ nɔ dɔn awa ǎ é. Ɖó é dɔ́ wútu wɛ zɔ́n un se wǔvɛ́ ɖaxó, a ní se sagbo, a nyɔ́ xó ɖé ɖɔ nǔɖé ma. Ganjí. Mɛ jí han kɔ ma. É ba dɛ hun nɛ́. Mawu ga ɖɔ ya ɖu. Bɔ ɖuɖu gan lɔ ná xo. É ɖó ná ɖu. Ɖuɖu gan lɔ ná xo. É ɖó ná ɖu. Bɔ ná byɔ́ jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɖɔ nya kɔ ɖě mǐ lɛ́ ji ɖe aziza mɛ ɖó aziza ɔ́ nǔ wɛ bó ɖó é ɖó clôture. Bɔ a byɔ́ kpá lɔ mɛ hwɛ̌. Cóbɔ ná mɛ ɖě kpá lɔ mɛ hansinɔ nyɛ nyí. A byɔ́ véranda mɛ, mɛ ɖě véranda mɛ hansinɔ wɛ nyí. A byɔ́ salon, mɛ ɖě salon lɛ́ɛ hansinɔ wɛ nyí. École ɖo ayé ma. A ná byɔ́ chambre mɛ. École wɛ wá yi kplɔ́n jí ala. Mɛ ɖě chambre mɛ lɛ́ɛ aziza wɛ nyí. Mɛ mɛxó lɛ́ɛ xɔ gúdo yě nɔ nɔ. Fɛɛ. Xɔ gúdo kpá mɛ wɛ mɛxó lɛ́ɛ nɔ nɔ. Yé ka ɖó chance káká bɔ mɛxó ɖě xɔ gúdo kpá mɛ lɛ́ɛ ɖě kpékpé mɔ ɖɔ ké nǔɖé bló nya ɔ́ ɖe ɔ́ nǔ ɖɔ wɛ. Ya dɔn byɔ́ xɔ gúdo. Bó dɔn é ma é nɛ́ ya dɔn byɔ́ xɔ gúdo kpá mɛ. Yɔ ɖó é ná nyɔ́ ɖě ya byɔ́ xɔ gúdo kpá mɛ. Yě hɛn yě ná zé alɔ wá bɔ a byɔ́. Fɛɛ. A byɔ́ véranda mɛ. Yě ma ná alɔ we ɔ́ clôture mɛ nya a nɔ ka bó fó carrière dó e. Bɔ n ka han ɔ́ jí ma. Bó jiji bó. Ɖe jiji bó. É gbɛ́ kpo xó. Secteur ɖé wɛ, bó nyí secteur très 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 restreint bó ɖo risquant. Nya. Bɔ ní a ka ji nya kɔ d'é mɛ, persévérance wɛ. A ɖó adɔgbó. Endurance. Bó ná wlí bó ná azɔn bó wa wí jɔ wí é nɔ, ní wlí bó ná azɔn bó wa, é nɔ víví. É ná jɔjɔ. Ní ɖɔ é wá yi jɛ niveau ɖé é ná jɛ ɔ́, é mɔ nɔ nyla. Paradis wɛ. Mawu ná bló bɔ mǐ ɔ́ zú lɛ́ɛ mǐ ná ɖó mɛxó lɛ́ɛ sín xwé bó ná jɛ mɛxó lɛ́ɛ sín xwé. Alléluia. Bó ná ɖu gbɛ nɔ. Zawɛnu. N ka tɔ yi. Un ná kanbyɔ́ ɖɔ fí ɖé ɖagbe ɖe yɛ. Nya ɖe ɖagbe zɔn flɛ́ngɛ ma. Ahan na ma ɖɔ mi din lɔ káká te mi ma ɖu aziza gbɛ ma. Hansinɔ, hanjiji aziza lé. Azizagbɛ lɔ ɖu mǐɖée. Étɛ́ lɛ́ɛ wa ná, étɛ́ lɛ́ɛ bló wɛ bɔ ná ɖe kún ná bɔ mǐ Azizagbɛ lɔ wí ɖu mǐɖée wɛ zɔ́n bɔ mǐɖée mǐ gbɔ adɔ bo ɖo xó yɔ lɛ́ɛ ɖɔ din ǎ é. Azizagbɛ lɔ, mǐ ó bɛ́ ɖuɖu. Bɔ mǐ ka bɛ́ ɖuɖu wɛ mɛ mǐ ɖo kplɔ́n wɛ bɛ́. Nɛ́ mi kpɔ́n, mi ná mɔ ɖɔ mǐ ɖó nǔwiwa ɖaxó ɖé bɔ è ylɔ́ ɖɔ Festival International Awonu Day. Bɔ nǔwiwa énɛ́ ɔ́, xwe 4gɔ́ wí ɖíe mǐ ɖe bǐbló e ɖ'é mɛ. Aziza wɛ zɔ́n bɔ énɛ́ yi dɔn. Aziza lɔ wí wɛ hɛn mǐ gbɔn fínɛ́, mǐ mɔ ɖɔ que kpódó connaissance ɖě mǐ ɖó kpó, mɛ ɖě gǒ dó mǐ ná mǐ lɛ́ɛ kpó, é má nyí mǐ ɖokpónɔ wɛ ná ɖu. Mǐ hɛn mǐ ná zé nǔɖé nyí to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ ɖó ajo. Hweɖénu mǐ ɖe nǔɖé nyí to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ zé ɖó ajo ɔ́, mǐ ná profiter bɔ jɔwunjɔja ɖě gǒ dó lɛ́ɛ, mǐ ná zɔ́n bɔ yě ná découvrir yě. Nɛ́ mǐ ná ɖɔ Mawuxó, hansinɔ ɖě ɖe gbɛ lɔ, ɖě ɖo Benɛ́ kan mɛ égbé, bó mɔ gigo yí, abǐ azɔn ɖé watɔ́ ɖě ɖo Benɛ́ kan mɛ égbé, bó mɔ gigo yí gbɔn alɔ mǐtɔn mɛ, é sukpɔ́. Nɛ́ mǐ yɔzú lɛ́ɛ ma tɛ ó ɖó nǔɖé, ma tɛ ó ɖó xwé, ma ó ɖó mɔ́to, ma ó ɖó kɛkɛ́, ma tɛ ó ɖó nǔɖé ǎ. Au moins mɛ ɖěvo ɖě mǐ zé dó aga lɛ́ɛ, hwɛ̌ kpó é ná dɛ, yě ná hɛn mǐ jɛ fí ɖé. Wɛ nyí Festival International Awonu Day ɖě xó ɖɔ mǐ ɖe nɛ́. Festival énɛ́, festival ɖé wɛ bɔ mǐ zé sín ayǐ ɖo Awonu kan mɛ, Awo gódo, bɔ é ɖo Ajonu kan mɛ, bó ka jínjɔ́n ayǐ ɖó Benɛ́ kan ɔ́ mɛ bǐ, ɖo Aflíka ɔ́ mɛ bǐ, Aflíka sín kan lɔ mɛ bǐ, kpódó gbɛ lɔ mɛ bǐ sésé kpó ɖó festival énɛ́. Hweɖénu é jló mǐ, bɔ to ɖé ylɔ́ mǐ, togán to ɖé tɔn ylɔ́ mǐ, abǐ gǎn to sɔ́vlanɔ vo nú to ɖé tɔn ylɔ́ mǐ bó ɖɔ: Ɖěe a nɔ wa nǔ lɔ gbɔn to towe mɛ é nyɔ́, wǎ bá bló ɖe to mǐtɔn mɛ. Mǐ ná bɛ́ mǐ kpódó azɔngbɛ́si mǐtɔn lɛ́ɛ kpó, hansinɔ, axɔ́lú wɛ a, nǔɖé gbɛ́ nyí hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ sésé wí mǐ nɔ bɛ́ bó nɔ bɛ́ yi jɛ to mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Nɛ́ mǐ zé, mǐ ná zé akpají lɛ́ɛ, xwe ɖě wá yi festival énɛ́, Abidjan wí mǐ bló ɖe, Côte d'Ivoire sín kan mɛ mǐ bló ɖe. Bɔ é ma ka nyí Abidjan kɛ́ɖɛ́ mǐ nɔ, mǐ nɔ Abidjan, mǐ nɔ Koun-Fao, mǐ nɔ Ouaté. É bló ɖɔ mǐ bló région atɔn. Ɖokpó. Bɔ équipe ɖě mǐ bɛ́ zɔ́n Benɛ́ kan mɛ fí bó yi dɔn é gbɛ́ yi 12. Nɛ́ a kpɔ́n, é gbɛ́ yi 12. Axɔ́lú d'é mɛ, journaliste d'é mɛ, hansinɔ d'é mɛ, mɛ e nyɔ́ nǔ ɖa to mǐtɔn mɛ, nǔɖi nǔ jɔwámɔ sín mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ d'é mɛ. Mǐ bɛ́ d'é mɛ. Bó bɛ́ yi tomɛ dɔn. Ɖě ma ɖɔ jɛ ní ma ná jɛ tomɛ ní ba hɛn mɛ ɖě nɔ xa wěkpo wɛ a? Mɛ ɖě nɔ xa wěkpo má kplá ɖɔ ní yi xa wěkpo ná yovó lɛ́ɛ wɛ a? Nǔ ɖě zé wá. Nǔ ɖě tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín nǔ wɛ nya mǐ ná zé bó sa dó to ɖěvo wɛ zɔ́n tovo nú ji han ɖěvo nɔ ɖɔ ma nya zé gǐta yi sa dó yovó. Tɔ́gbó lɛ́ɛ hun wɛ ná sa dó yovó bó ná dó xɔ xwlakwɛ́, abǐ wɛ ná xɔ xwlakwɛ́ ná, nɛ́ a zé nǔɖé tɔ́gbó towe lɛ́ɛ sín nǔ. Parce que nǔ énɛ́ lɔ wí ba yě ɖe. Hansinɔ, aziza sín gbɛ wí ján ɖu mǐ ɖe gbɔn fí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé wɛ zɔ́n bɔ festival mɔ̌hunkɔtɔn é dó tíin. Nyǐkɔ ɖěvo lɛ́ɛ zɔ́ tíin, tɛnmɛ tɛnmɛ ɖěvo lɛ́ɛ zɔ́ tíin bɔ mǐ nɔ, bɔ nǔɖé nyí akpajlɛ́ é ɖó wuntun bɔ mi byɔ́ bureau ce zan ɖé, mi ma mɔ ɖɔ xaya xaya décoration lɛ́ɛ ɖe sa xaya. Nɛ́ ma tɛ nyí nǔ vlánɔ vo nǔɖé bɔ é xɔ kwɛ́ ǎ, é ka nyí nǔ bɔ é ka kwɛ́ ɖe wuntun mɛ bó ɖɔ ɖɔ que nǔ ɖé bló nya ɔ́ ɖe, é nyɔ́ nǔ ɔ́ bló. C'est déjà essentiel. Mǐ ná ɖɔ nǔ dó Mawu. Wɛ be ɖě a un ko ja fí lɔ, a to mi fí lɔ ná gbɔ nɔ fí lɔ. Ɖó ná kan ɖɔ wɛ a ɖó nǔ yɔ̌yɔ́ ɖé lɛ́ɛ bɔ é ja ɖe nukɔn vlavo a. A ka gbɔn nyi bo zé Awonu Day wá byɔ́ mɛ din hwɛ̌. Han yɔ̌yɔ́ ɖěvo tíin bó ɖo atɛ jí bó ja wɛ abǐ nɛ̌ flɛ́n yɔ nyí gbɔ? Jɛ nukɔn hwɛ̌, mǐ ɖe nǔ ɖě yovó ylɔ́ ɖɔ single, mǐ ɖe yɔ̌yɔ́ ɖé tɔ́n wá yi din bɔ è ylɔ́ ɖɔ Humilité. Nɛ́ mǐ ka ɖɔ ɖɔ bɛ̌ zɔ́n azǎn ɖé jí mǐ ɖe égbé ɖě mǐ ɖe din ɛ. Nɛ́ a byɔ́ compte YouTube ce jí, han kpódó nǔwiwa kpó bla yi 82. Vidéo wí mǐ bɛ́ d'é jí bɛ̌ zɔ́n égbé afɔ́nnu. Sɛkpɔ́ 8 káká yi 12. Wí mǐ bɛ́ d'é jí bó nyí han yɔ̌yɔ́ kɛ́ɖɛ́. Bɔ è ma tɛ ó se kpɔ́n, bɔ mǐ bɛ́ d'é jí abǐ nǔwiwa mǐtɔn ɖé, bɔ mǐ bɛ́ d'é jí. Bɔ toví súnnu nyɔ̌nu yě ná mɔ bó ná kpɔ́n. Bɔ nǔ ɖě mǐ ka sɔ́ ɖó nukɔn wɛ nyí Festival International Awonu Day ɖě xó ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, mǐ ná bló ɖo Ajonu kan mɛ wí mǐ ná bló xwe ɔ́ dɔn ɖe, Ajonu wí mǐ ná zé sín ayǐ ɖó. Mǐ ná yi bɛ́ zɔ́n vodún Awogo nukɔn dɔn. Tɔ́gbó Awogo nukɔn. Awogodo, mǐ ná yi bɛ́ zɔ́n dɔn ɖe 28 novembre ɖě ja, mǐ ná bɛ́ zɔ́n dɔn. É jɛ 29 lɔ, mǐ ná wá Monument aux Morts bó ná wá zé festival lɔ sín ayǐ ɖó fínɛ́ bǐ bɔ é ná tlɛ́ dó fínɛ́. Bó ná bló azǎn 3 Mali magba é zɔ́n é ná dó xɛsi. É ná gada. Hansinɔ ná wá zɔ́n Togo, é ná wá zɔ́n Ghana, é ná wá zɔ́n Nigeria, é ná wá zɔ́n Gabon, hansinɔ ná wá zɔ́n Côte d'Ivoire. Bɔ mǐ ka zɔ́ ɖó hansinɔ lɛ́ɛ zɔ́n Guadeloupe. Bɔ mǐ ɖo ɖiɖɔ kpó e kpó ɖě ná wá gbɔn bɔ nǔwiwa lɛ́ɛ é ná jɛ hǔngbó jɛ gangbe. Hansinɔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nɛ́ yě ka wá, hansinɔ ɖě nyí to mǐtɔn mɛ fí dɔn lɛ́ɛ wɛ ná yí jǒnɔ yětɔn. Nɛ́ mɛ ɖě ɔ́ lɛ́ɛ passé kpɛɖé, to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ná nɔ passé kpɛɖé, nɛ́ yovó ylɔ́ ɖɔ brassage culturel. Ɖó hweɖénu hansinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe passé gbɔn nǔ énɛ́ jí. Ɖě kpékpé ɖě nyí gbɔn mɛ yě ná mɔ yěɖée togúdo ján wɛ. Donc festival ɖé bó nɔ zé nǔɖé hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ dó ajo. Pharmacopée traditionnelle, amanúwatɔ́ to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ, mɛ nɔ zé ɖě dó ɖě jí, bɔ è nɔ li, bɔ é ma nyí amasin lɔ kɛ́ɖɛ́ wí è nǎ dó zɛ̌n, è nɔ li, bó nɔ kan nǔɖé wú, bɔ é nɔ wa nǔɖé, nɔ wa nǔɖé, sɛtɛ́ énɛ́. Nǔ mǐtɔn bɔ mǐ ná bló, tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín nǔ wɛ. Amasinkún ɖě è nɔ bló bɔ é nyí alinfín bɔ mǐ nɔ nu égbé bɔ a yi pharmacie, è nɔ ɖɔ pharmacie Lema Gade. Nǔ ɖě nyí jɔwámɔ, nǔ ɖě nyí tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín nǔ, mǐ ɖó ná zé ɖó ajo. Pharmacopée traditionnelle, mǐ ná zé wɔzú ɖó ajo ɖe ahwan yɔ mɛ ga. Nǔɖuɖu to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná zé bǐ zé ɖó ajo ɖo festival mɔ̌hunkɔtɔn sín hwenu. Sanwɛnu, mǐ ɖe te jɛ. Ná ɖɔ ɖɔ xó ɖé ɔ́, xó yɔ nǔ fí xó vívɛ́ ɖé bɔ ná kanbyɔ́ we. Fítɔ́ se gbe. Ya ɖe fínɛ́ te din. Ní a ji vǐ, a sɔ ɖi ke wɛ nyí aziza. Vǐ ce ma ɖɔ nyí hansinɔ. Ah! Ɖěvo wa. Vǐ ce ma sɔ nyí hansinɔ. Étɛ́ wútu? Cóbɔ nɛ́ ka sɔ́ jló e, bɔ é ná nyí. Ah, ná zé sín ayǐ bó ná kan xó se ganjí. Hwɛ̌. Ɖó é kpé wa. Hweɖénu ɖi ɔ́ bɛ́ lě lě kpó lě kpó wɛ. Nɛ́ mǐ zé mliyá ɖě gbɛtɔ́ nɔ xa gbɛ mɛ fí ɔ́ wɛ. Nya wó gbɔn mɛ lɔ mɛ kpɔ́n ma. Mɛ nɛ́ a nyí hansinɔ bó ɖɔ mí a zé kwɛ́ bó ná wa nǔ ná, mí a dó dě, mí a gbá xɔ, mí a xɔ mɔ̌to jɛ nukɔn, mí a xɔ kɛkɛ́ jɛ nukɔn, ya cí we. Yɛ ma ka cí we ya, yi ka hu we. Jɛ́n wɛ. Ní ɖɔ a nyí hansinɔ, a nyí m'en fous, bó a nyí fou, azɔnutɔ́ ɖé. A comporter ɖó mɔ̌. Ní ɖɔ yě mɔ vǐ ɖé mɔ ɖɔ ke oui, mí lɛ́ ma ná zé kwɛ́ dó nukɔn, bó ná zé kwɛ́ dó nukɔn ma wa ná, é hɛn ná bló. Mais nya kɔ ɖe nǔ énɛ́ mɛ ɔ́ ɖi ɔ́. É hwe a? A vɛ kpɛɖé bɔ ná ɖɔ. Ní a mɔ ɖɔ mɛ ko jɛ ko yě xɛsi aɖi ɔ́. Mɛ lɛ́ɛ nɛ. Yɔkpɔ́vú ɖé ja. Yɛ ma gbɛ́ han ji a, mɛ lɛ́ɛ nɛ, mɛ lɛ́ɛ han ji din ma. Vǐ dó dɔn wi xɔ ɖɔ. Vǐ ce dɔn wi ɖɔ un ɖe. É vɔ, un ko ná bɛ́. Oo, Fítɔ́ Segbe. Atɔ́ yi. Mi te jɛ bǐ sise. Oo, xlɔ́ ni. A ka ɖó alɔgɔ́tɔ́ bɔ è nɔ ɖe, è nɔ ɖó parrain lɛ́ɛ ɖó bɔ è nɔ jɔ wú bɔ han ɔ́ tɔn abǐ xɔsúsú nɔ zán kwɛ́ dó bǐ bló. Nɛ́ un ɖe parrain ce lɛ́ɛ kpo ɖe mɛ fí ma nyɔ́ nɛ́, un ɖó alɔgɔ́tɔ́. Ɖaó, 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 bɔ è nɔ gɔ́. Ji han bo kpa é. Bɔ è nɔ gɔ́ alɔ. Ma ka fó hwɛ nɛ́, un ɖó alɔgɔ́tɔ́ bɔ è nɔ gɔ́ alɔ nú ɖaó, ɖaó. Mais é nɔ han nɛ́. Mais alɔgɔ́tɔ́ ce ɖaó lɔ wɛ nyí tɔ́ ce. Acɛjí Dɛwíjí ɖě zé kplɛ ná mì. Kplɛ ɖě nɔ nyi lɔ wɛ nyí alɔgɔ́tɔ́ ce ɖaó ɖé un ɖó. Bɔ wɛ zɔ́n nɛ́ un ɖe han ji hweɖé kpékpé un nɔ kpa vodún ɖ'é mɛ. Ɖó fí ɖé a gbɔn bo nukɔn yi ɔ́, fí lɔ wɛ a kpa. Mɔ̌ wɛ. Jɛ nukɔn. Nɛ́ é nyɔ́ se a mɛ ɖé, xɔ bo dó wɛ, mɛ wɛ ná se. É ma nyɔ́ se a mɛ ɖé a, mɛ wɛ ná jó dó fínɛ́ bɔ mɛ ɖé ná se lɛ́ɛ, yě ná se. Olíkpítí se kpé wɛ dó bɔɖebɔɖe ɖo ago ma dó ɖíe mɛ ɖé mɔ nɔ jɛ xwé tɔ́ jí. Ala. Yě ma nɔ yi tomɛ ɖó ali yí wɛn nú kpɔ́n jɔ wɛ jɔ bo se. Omi mɛ yí mɛ lobo nɔ kpɔ́n nǔwiwa ɖagbe ɖagbe élɔ́ lɛ́ɛ. Ká ná jínjɔ́n bɔ go ná jínjɔ́n ɖo hwɛndo mitɔn mɛ, mɔ̌ wɛ é ná cí nɛ́. Amǐ o. Mi wú mɛ ka nyí mɛ lobo nɔ nɔ zan hwɛnu se kpé gúdo lɛ́ɛ. Mi mɛ nɔ jɔ fún d'é mɛ. Mi mɛ nɔ zé ɖó aɖokpó d'é mɛ abǐ mi mɛ nyí mɛ bɔ han ce ko tɔ́n ɖo hweɖénu lɛ́ɛ. Mi nɔ xo zǐngídi lobo nɔ xɔ abǐ mi nɔ xo zǐngídi lobo nɔ yi télécharger lɛ́ɛ. Lɛ̌gɛ́dɛ́ nɔ ɖɔ akálá xɔ kpó tín mitɔn kú sɔ́ ja vɔ̌jɛ́gbe kpɔ́n gbeɖé ó. Mɔ̌ wɛ ami ká mitɔn ɖíe ma ja vɔ̌jɛ́gbe e. Amǐ. Yiyi ná nyɔ́ bɔ gǐgɔ́ ná nyɔ́. Amǐ. Ani se sagbo. Nya jɛ. Alɔ ma nɔ dó zan kúkú xlɛ́. Kpɔ́n gbeɖé. Alɔ ɖíe ma nɔ dó zan kúkú xlɛ́ kpɔ́n gbeɖé, Wěmɛ TV ná fɔ́n bo ɖó nukɔn yi tɛgbɛtɛgbɛ. Amǐ o. Mi mɛ e ɖó linlɛn ɖagbe, fí ɖé wɛ yě nɔ bɛ́ sín. Ɖiɖe vǐ ɖé vla nɔ vo nú lobo nɔ sá tɛtɛ́ káká lobo nɔ wá ɖi zɔnlin. Mɔ̌ ɖé wɛ kɛ́fí xo nyí. Mɔ̌ wɛ. Mi ma fɔ́n bo ɖo zɔnlin zín. Mi ɖo sísá bo wá jɛ zɔnlin ɖi jí din a cé? Gbɛgbɛ. Wěmɛ TV ko ɖo xwe 2 ɖó. Mi mɛ e nyí abonné ɖagbe ɖagbe fan Wěmɛ TV tɔn lɛ́ɛ, lɛ̌gɛ́dɛ́ nɔ kpɔ́ dó kpá un wá. Lobo wá xo ɖɛ ní ɖokpó ɖokpó nú mitɔn bɔ ɖɔ ká ná jínjɔ́n bɔ go ná jínjɔ́n bɔ yǐ ná nyɔ́ bɔ gǐgɔ́ mitɔn ná nyɔ́. Bɛ̌zɔ́n 28, 29, 30 novembre káká yi jɛ 1er décembre. Wěmɛví súnnu nyɔ̌nu lɛ́ɛ, lɛ̌gɛ́dɛ́ nɔ se kpé ɖɔ mi ní nyi ahwan hu lobo ní mǐ ná bló ɖó. Ajalala zɛ́n wɛ. Mǐ ma ka sɔ́ alɔ dó hweɖénu ɔ́, mɛ ɖěvo ma ná wá bló ɖó, é ná cɛ ná mi. Amǐ o. Kúdó fɛ, ɖó fɛ ayi bɔgɔ. Káká yi fí din a, a ná mi numéro mi dó, numéro towe a ma wɔ ná mɛ kpínkpɔ́n mi lɛ́ɛ. É jló mì ɖɔ ni ná nǔ ɖó nyɔ́ ɖɔ é ma nyí playback kɛ́ɖɛ́ a nɔ bló, live lɔ wi lɔ ɖu ale din ɖo ale alo ma É ma nyí din nɛ́, un ko live xo zɔn hweɖénu gbɔn bɛ́ nǔxixo ma. Káká jɛ te ma wo gblé gbeɖé. Aɖu énɛ́ sɔ mi ɖe han mɛ. É ma wo gblé gbeɖé. É avɛ wo kpɛɖé. Aya. Live mi nɔ ɖe. A tunwun xó ɖé a yi. Wi a nɔ xo ganjí ɖɔ. Apprentissage live tɔn wi ɖi ɔ́ nɔ. Káká bɔ bɔ su dó mɛ. Nɔ zé kpa xwlɛ́ yi kɔli mɛ bó nɔ dó asá tɔ. Mlɔ mlɔ mlɔ. Ta bɛ jí lɛ́ɛ nɔ zunzun mi. Ɖó ní a wa nǔɖé gbɛmɛ fí ɔ́, a nyí chauffeur, hǔnkúntɔ́ ɖěvo kpá e nɔ nɔ. Forcé. Bɔ nya ɖu kwɛ́ gbɔn ta we, nya bló nǔ bǐ hwɛ̌ bɔ a nyí nǔ. Égbé din mɛ ɖé ka zɔzɔ ɖu kwɛ́ yé. É kpɛ sa. Live mǐ nɔ xo. Bó zɔ́ nɔ ji, mǐ nɔ bló lɛ́ɛ kpɛɖé kpɛɖé. Fún mi numéro alo alǒkan. Numéro ɖě jí è nǎ kan nǔ ná mì ɖe WhatsApp jí, mɛ ɖé ma bipé bó ɖɔ se kpé lɛ́ɛ. Awo. È nǎ kan nǔ ná mì ɖe WhatsApp jí +229 61 66 93 43, +229 61 66 93 43. Mawu ná wa ɖagbe ná ɖokpó ɖokpó mɛ. Ami o. É nyɔ́, mǐ ma tɛ ajɛ bɔ an gɔn ma ji han ɖe ɖɔ jɔ. Wǎnyíyí xó. Wǎnyíyí ɖé sɔ́ ɖo gbɛ lɔ mɛ wɛ mi nɔ ɖɔ a? Wǎnyíyí xó, wǎnyíyí ɖé sɔ́ ɖo gbɛ lɔ mɛ wɛ mi nɔ ɖɔ a? Un da asi. Zǎn hwenu un da asi. Un da asi ce bɔ é nyɔ́ hwankpɛ bó tín dó xɔ mɛ bɔ agbasa ɖo mlɛ́mlɛ́. Plɔ́plɔ́. Un da asi. Un da asi ce bɔ é nyɔ́ hwankpɛ bó tín dó xɔ mɛ ní ɖɔ é tɔ́n. Nukún étɔn ná ɖo mɛ lɛ́ɛ jí gbɔn tété awǎn ní ɖɔ é tɔ́n. Nukún étɔn ná ɖo axixwe lé din gbɔn to mɛ bɔ a ɖɔ wǎnyíyí. Wǎnyíyí ɖé a ɖɔ é xɛ ɖó ná nyi ná, a ɖɔ wǎnyíyí. Wǎnyíyí ɖé a gɔn xɛ xwe lé ɖó ná sú tɔn ná jí wǎnyíyí. Wǎnyíyí ɖé. Nya jé. Ɖé nɔ yí mi gbɔn wɛ nɔ víví nú mì, un sixú ɖɔ nú we ǎ. É kpɛn, é kpɛn, é kpɛn. Ah, numéro mɔ̌ lé. Nya jé. Ah, awo. Fí e jɛ zɔ wɛ ba. Étɛ́ wɛ xwe ga ba ji han nɛ jɔ ba tɔn. Na byɔ́ xɔ́ntɔn tló mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ yě ní xo ɖɛ ami nɛ nyi. Awo wán ní gɔzɔn gbɛ ní trɔn gbɛ ná ní trɔn gbɛ ná. Sukpɔ́ na mi awɛ tɛn ya. Ɖó mɔ lɔ bɔ ali kpá wo kpá mɛ fi kpɔ́n jɛ aɖe bɔ zǐngídi. Ní wǎn, ní nyi wǎn nǔɖé, sagbɔ ní sí ɖɛ fɛn ní ɖɛ nyi wǎn we fɛn ba nyi súnnu bɔ nyi wǎn we. Ma ɖi kí bɔ nǔɖé sukpɔ́ zú gbɔn ajɛ do we. Nya. Mawu. Wílɔ wílɔ tɔn byɔ́ xɔ nɛ jɔ mɛ. Agbasa ɖé mlɔ́mlɔ́ xɔ mɛ bɔ ná ka é nɔ tɔ́n bó nɔ yi bɔ. Hypocrite, súnnu hypocrite wɛ nyí mi. Ɖó mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ ní ɖɔ a nyí asi bó ɖo nǔ wa yi xɔ mɛ. Ya nɔ ɖu zǐngídi bó nɔ ɖɔ non, un ɖe bló a ɖe alors que ɖe jijɛ dó ayǐ fɛ. Fɛ có wɛ gbɛ ɖiɖɔ we. É nɔ wi ɖi nɔ zé bó nɔ yi fí ɖé a jɛ yi nɛ̌ xó lɔ ka nyí mɔ. É gbɔ azǎn kpé bɔ é ɖɔ bon comme ɖě zǐngídi ɖi nɔ hú gǎn mì agbɔ wěxwé. Un gbɔ bɔ a kli ɖó nu bó ɖɔ é nɔ nɔ hɛn. Mɛ mɔ ɛ ma. Má nyí ɖɔ un ɖe mɔ̌ bló bó ɖe nyanya. Bɔ a yi xwé wɛ ma. Má nyí ɖɔ un ɖe nyanya nyanya ɛ ma. Cɔ. Wǎn yíyí nɛ. Dɔn dɔn ma ma nɛ cu. Alɔkpa ɖé nɔ hɛn mɛ gbɔn lɔ é ɖó vo gbigbɔn ɖé, é ɖó notion ɖé fɛnɛ. Bɔ kí ló gé nyɔ́ nǔ dó e. Bó fí ɖě ɖe ya we. Ẹ má zé jó amɛ ɖé bɔ í ɖɔ un ɖe sún bɔ un ɖe ji hàn mɔ gɔdɔ. Bɔ nya nɔ bló agbɛtɔ́ sukpɔ́. Fɛɛ. Ɖó súnnu lɛ́ɛ lɔ mɔ nɔ jijɛ dó ami bɔ mi nɔ ɖɔ nǔ ɖé wútu wɛ zɔ́n mǐ dó ji hàn mɔ gɔdɔ. Eyo eyo eyo. Bo é di ɖɔ fí mǐtɔn jɛ din ma zɔ wle kpékpé. Mǐ ná fó nǔ wa yɔ. Bó ná ɖɔ nǔ dó hɔzɔ nyi bó kúdó fɛ. Ji han ɖé kpékpé abǐ bló ná nǔkplɔ́nmɛ. Ɖó nǔɖé mǐ ɖɔ dɔn káká fí din mɛ nǔ dɛ hun a hɛn gbɔn hwɛndo mɛ sín nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ jí káká tɔ́n gbɔn fí din. Ná nǔnywɛ́ ɖé nú mǐ mɛ e kpínkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ, yě ní zɛ yěɖée wú ɖe nǔ wa yɔ sín hwe. Nɛ́ nyí mi mɔ to ɖé kpo lɛ́ɛ bɔ yě nyí hansinɔ. Hansinɔ yětɔn lɛ́ɛ mi kan flan, ényí yě nyí mɛ bɔ è nɔ hɛn wá. Mi ná mɔ ɖɔ ní togán mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó nǔ e wa ɖo Benɛ́ kan mɛ fí din, è nɔ ylɔ́ hansinɔ ɖěvo lɛ́ɛ zɔn fí ɖěvo bó wá. Tɛ́ tu gɛ́ nɔ jɔ. Mɛ ɖě ɖe to mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lɛ́ɛ, Fally Ipupa lɛ́ɛ wɛ a, Koffi Olomide lɛ́ɛ wɛ a, hansinɔ ɖě nyí hansinɔ ɖaxó bɔ nyǐkɔ ɖo yě jí égbé lɛ́ɛ, mɛ ɖě xwé yětɔn gbe lɛ́ɛ wɛ bɛ́ ɖɛxixo wá yě jɛ nukɔn hwɛ̌. Bɛ́ dó yaga. Nǔ ɔ́ ɖě bló a ɖe é ná cɛ, a yi nukɔn d'é mɛ, a yi nukɔn d'é mɛ, a yi togúdo, a wa nǔ lɛ́ɛ bǐ d'é mɛ. Bɔ ɖě bɛ́ zɔn xwé yětɔn gbe yɛ, é wá jɛ togán, gǎn sotɔ́, gǎn tosɔ́kɔ́ yětɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ, é bɛ́ zɔn fínɛ́. Nú yě ma tɛ ɖó kwɛ́ ǎ, yě bó nyí kpɔ́n ɖokpó ɖé, yě ɖó nǔwiwa yě nɔ zé d'é mɛ. Hwɛ̌ bɔ é wá yi jɛ togán to ɔ́ mɛ tɔn lɛ́ɛ bɔ yě mɔ ɖɔ a valeur mǐtɔn wɛ yɔ ma. Ní mǐ tɛ́ dó nya wú din, é ná zé mǐ yi aga. Mɛ han togán mǐtɔn lɛ́ɛ, gǎn tosɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, xwé mǐtɔn gbe, to ɖě mɛ mǐ ɖe, wú nya wú bɛ́ vodún ɖó wezɔn hwɛ̌. Cɔ. Abǐ nya nɔ so ɖě tri gan so ɖě tri bó xwé ɔ́ ɖɔ fí ɖé hǐ jɛ yi kpó énɛ́ kpó. Nú mi gló ya zé ya xwe kan dɔn. Mǐ ní gbɔzɔn walɔ nyanya énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. É bá sɔ kpé. Mǐ ní wulu, mǐ ní húzú walɔ bó tɔ́jú hansinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ. Nɛ́ mɛ lɔ é ma nyí ɖɔ é ɖe nǔ wlá ɖɔ, bɔ é ma nyí ɖɔ ké nǔ jló mɛ sín nǔ bló é ɖe, bɔ sɛ́ ná ɛ bɔ é han jí é ɖe hǔn có mi gɔ́ alɔ nɛ́ bó, mi zé e dó aga bó. Ministère en charge de la culture é ɖó ná ɖyɔ́ wɔ̌ɖu lɔ é dɔn, bó ná gɔ́ alɔ ná nǔɖé nyí hansinɔ to mǐtɔn mɛ nɔ lɛ́ɛ. Togán to mǐtɔn mɛ nɔ lɛ́ɛ, yě ná ɖe sásá ɖuɖu kpo. Bó wá ɖu dě tɔn kpɛɖé. Bó wá ɖu zɛ̌nlí, bó ɖu asikoláyi wěmɛ tɔn lɛ́ɛ. Ɖó nǔ ɖokpó géé ɖě mǐ ɖó. Éyá, mǐ ní kplá mɛ ɖěvo lɛ́ɛ wá, bɔ mɛ ɖěvo ɖě mǐ hɛn wá lɛ́ɛ, é nyí ɖɔ ké ahwan ná kplí dó nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ é ná mɔ tɛn nyɔ́ ɖɔ gǎn ɖé nǔ wa. Ɖětɛ́ wɛ hɔ ɖó? Xi mɛ ɖé kpínkpɔ́n mi ní ba nyí togán mɛ wɛ a nyí, agǎn tosɔ abǐ ajɔ̌watɔ́ ɖé a nyí, nǔɖé wɛ a nyí ɖe kɔ́ towe mɛ. Ɖětɛ́ wɛ a ɖó bɔ a hɛn a hɛn yi togúdo bó yi zé dó podium jí bɔ é ná drainer monde ɖě mɛ ɖě lɛ́ɛ nɔ drainer? Fí ɖé mǐ ná kpɔ́n ɖó nɛ́. Nɛ́ a ma bló ɖó, mɛ ɖěvo ma bló ɖó wá we. Wú wɛ zɔ́n mi ná mɔ égbé ɖɔ Victor Sekpé zé vodún ɖó ta bo bǐ bló ɖó. Nɛ́ un jɛ dɔ̌n, ná mɔ mɛxó lɛ́ɛ bo ɖɔ azɔ̌n ɖě mi zé dó alɔ mɛ á mi ɛ. Fí ɖě un wá jɛ wí ɖíe. Ɖě nyí ɖiɔ dɔn bɔ ná zɔ apporter ná to lɔ ɛ wí bló un ɖe. Wú wɛ zɔ́n bɔ mi mɛ ɖě nyí mɛ bɔ sɛ́ ná mi nǔ, bɔ kwɛ́ ɖe mi sí. Bɔ é ma nyí ɖɔ è nǎ ná mɛ ɖě bó ɖɔ a ka nyɔ́ ɖɔ nɔví towe ɖě dɔn zun we a? Walɔ ɖé mǐ ɖó nɛ́, il faut avoir le courage de le dire. A ka nyɔ́ ɖɔ nɔví towe ɖě dɔn é zun we zán mɔ̌ ɖi a? Un ɖe nya ɔ́ ka bǐ bló bé é ka cí mɔ̌ a? Bɔ mǐ yi cí ahango ɖokpó ɖé kɔn ɔ́, ɖě è nǎ wa gbɔn bó hɛn mɛ ɖě ɔ́ gblé. Bɔ fí wɛ ná ɖɔ nǔ dó mɛ ɖě gɔ́ alɔ nú bɔ nyí hansinɔ gbɛjɛ mɛ, bó ji han jɛ nukɔn, tɔ́ ɖi danjí wí tlɔ́n, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ mɛɖaxó Mawujló wí é nɔ nyí, bó nyí Mawujló, Mawujló jɛ́n ka nyí káká bɔ afɔ́nnu bɔ zǎn ná kú dó. Ɖó fí ɖé nyɔ́ ɛ ɖe yɛ, ma zɔ́ ylɔ́ nyǐkɔ lɔ aziza ɖé wá bó ɖɔ mì ɖɔ ná ma ylɔ́ Mawujló ɖokpó bó tín bó jó xó dó. Fí ɖé nyɔ́ ɛ ɖe yɛ, é dó agba, é dó xɛsi. Nǔ ɖé nyí valeur mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ní zán kwɛ́ d'é mɛ. Bó ka ná wá ɖɔ wá mɛ ɖě nyí hansinɔ lɛ́ɛ bó ɖɔ a xo nǔ, bɔ kwɛ́ wá, kwɛ́ kpɛɖé wá we hǔn, kwɛ́ kpɛɖé ɖě wá lɔ, ní ma nyí kwɛ́ bó nyí ahannú kwɛ́ ó, ní ma nyí kwɛ́ bó nyí nyɔ̌nu ba kwɛ́ ó. Gbɛ̌ tíin, gbɛtɔ́ sukpɔ́ nyí sɛ́ mlɔ́ ná gbɛ̌, Mawu ka ná bló, nɔ zé kwɛ́ kpɛɖé d'é mɛ. É bó nyí kpɔ́n ɖokpó hǔn nɔ zé dó gbɛ̌ lɔ mɛ, ma xɔ ayǐgbá jɛ nukɔn we, ma gbá xwé jɛ nukɔn we, ma ka xɔ mɔ̌to jɛ nukɔn we, ma mɔ carrière dó ná cí. Ma xɔ ayǐgbá jɛ nukɔn we, ma gbá xwé jɛ nukɔn we, ma ka xɔ mɔ̌to jɛ nukɔn we. É ma nyí mɔ̌, carrière towe ná cí. Ní ɖɔ a kplɔ́n azɔ̌, bó nyí azɔ̌watɔ́ bó nyí soudeur, ní a ma ɖó azɔ̌wanú, a ma ɖó pot de gaz, a ma ɖó chameau, a ma ɖó nɛ̌, nɛ̌ mɛ lɛ́ɛ ná wá azɔ̌ lɔ gbɔn? Donc, idée ɖě nyí ɖɔ que mǐ ná wa nǔ, bó ná xɔ kɛkɛ́, mǐ ná kɛkɛ́ ɔ́, c'est un moyen de déplacement, en fait. Moto ɔ́, c'est un moyen de déplacement bó ná hɛn we fí dó ɖě a jɛ yi. Mais construction ou achat de parcelles, é mɔ nɔ nyí nǔtíntán ɖě ná myá nukún ná hansinɔ ó. Investis sur toi d'abord. Zán kwɛ́ ɖě mɔ a ɖe lɔ, zán kwɛ́ lɔ dó hwiɖée wú, bó propulser carrière towe. É ma nyí mɔ̌, mɛ ɖě gɔ́ alɔ awo jɛ nukɔn, mɛ ɖě nɔ jɔ ɖó awo kpó ɖó awo kpó awo lɛ́ɛ, bɔ a ɖi nukɔn yi, yě ɖokpó lɔ nyɛ ná zɔ́n lɛ́ kpan nukɔn bó ɖɔ que mɛ̌ kpó hi kpó káká yi jɛ fí ɖé. Hwedɛ́nu hi bɛ́ zɔn. Bó ɖɔ nɔ tata bó ɖɔ cí myɔ dó eve. Bɔ xó bǐ fó. Ní a ka wlí bó wá hi ɖe hwenɛ́nu. Hwenɛ́nu yi jɛ côté, a mɔ ɖɔ nǔ mì nɔ azɔn wɛ, bɔ a zé bó ɖe nukɔn, Mawu ná wa ɖagbe ná ɖokpó. Merci beaucoup. É ná cɛ káká. Bó kú dó zɔn. É ná cɛ. Merci. Hwinɛ mi kúdó wǎnyíyí bó kúdó yɛɖagbé kpínkpɔ́n, mi mɔ ɖɔ bé mǐ yí hansinɔ Victor Sekpé Zanhwɛnu sín jǒnɔ ná mi ɖe té zǎnzǎn jí, lobɔ é ɖɔ nǔ ɖě nɔ jí gbɔn hamɛ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, é tínmɛ bǐ din hwǐnlɛ́ hwǐnlɛ́ káká bɔ mǐ wá vivɔnu. Mi kúdó wǎnyíyí, é ná cɛ ná mi káká. Mi ylɔ́ mì kpowun ɖɔ Anicet Sagbo Baba, Baba Asko DJ Dinosaure Premier. Mɛ jlɛ́ ní mi ylɔ́ mi vlafo, mi ylɔ́ alǒkan mǐtɔn ɖě gbɔn nukɔn fí bɔ mi mɔ clɛ́lɛ́ lɛ́ɛ. Alǒ mi ylɔ́ ɖiɔ́ zúdɔ́n kpakpa 97 41 73 10. Mɛ jlɛ́, má yi bo wá.